الرسل عليهم الصلاة والسلام. Tidwilin i d-ihegga Ccix Ṭwalbi Muḥend Crif. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ass-a, a wladi, ad d-nemmeslay ɣef Sidna Ibrahim Lxalil, عليه الصلاة والسلام, i d-iceggeɛ Ṛebbi d nnbi d ṛṛasul. Sidna Ibrahim iḍekkeṛ-it-id deg Lqur'an, i yellan d baba-tneɣ, akken i d-yenna Lqur'an: هو الذي سماكم المسلمين. D ccix n lanbiya, am akken i ɣ-d-yenna Muḥemmed عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام. Aṭas imedyazen i yessefran fell-as, deg-s lmeɛna meqqret. Taḥkayt-is meqqret, mačči d ayen ara nfak deg yiwen n dders. Ɛla xaṭer mi ara d-nemmeslay ɣef Sidna Ibrahim, u ad d-nemmeslay ɣef teḥkayt n lanbiya i yellan deg zzman-is, u am akken aṭas n lḥawadit i yeḍran deg lweqt-is, tusemma taḥkayt-agi d taḥkayt tameqqrant. I Sidna Ibrahim, anda i d-ilul? Wamek i iɛac asmi yella d amecṭuḥ? Sidna Ibrahim Lxalil, عليه الصلاة والسلام, ilul-d deg tmurt n Babel, deg lǧiha n Lɛiraq. Baba-s d aneǧǧar, ineqqec iblaḍen, ixeddem leṣnam. F akken i d-nnan kra n lkutub belli taḥkayt-is tcubeh taḥkayt n Sidna Musa imi d-ilul. Amek? Ula d netta ilul-d s tuffra? Am akken i d-qqaren ɣef Sidna Musa, ugaden ad isel yis Ferɛun u ad t-ineɣ? Naɛam, nnan-d belli lweqt-nni yella sselṭan i iḥekmen, qqaren-as Nemrud. D yiwen n sselṭan yuɛer u yetjebber u yexdem lbaṭel f leɛbad. Isem-agi mechur, win ikkren ɣer wayeḍ, ad s-yini kečč d Nemrud. Waṭas n teḥkayin i d-ttawin fell-as. Naɛam, isem-is mechur, lakin nekni mačči d Nemrud i f ara d-nemmeslay. Wa innama ad d-nini f Sidna Ibrahim d acu i tella teḥkayt-is. D acu i d-nnan? Nnan-d belli lmalik Nemrud yurga targit i s-iskecmen lxuf d ameqqran, yuɣal ur iggan ara uḍan. D acu i yurga? Bla ccek d ayen yeɛnan sselṭna-ines, yugad ad s-iruḥ ukersi. Naɛam, yugad ad s-tettwakkes sselṭna-ines. Yurga belli yiwen uqcic yeṭṭef-it deg rebbi-s, yekkes-as-d ttaǧ n sselṭna f uqerruy-is, u iḍegger-it ɣer lqaɛa. U nutni ttamnen s tirga aṭas. Ahat yeḥka-t i widak yettfessiren tirga. Ijmeɛ-iten-id, u yejmeɛ-d akk imeqqranen-nni iɛerrafen, widak yettkacafen. Ṭṭillin lkutub u qqaren-d d acu ara yeḍrun. Ihi imkucafen llan deg zik, d lɛada d taqdimt. Deg zik yella wannect-a. Lakin nutni ttamnen s-yes, u ttamnen s-yes widak iɣeflen. Ma d tirga, llan widak issnen amek i ssefrun tirga, d lefṭana, d ddaka. D acu i ssnen iɛerrafen neɣ imkucaf? Lweqt imi d-nejmaɛen, ṭṭallen ɣer lmalik. Ufan-t inɣeyyer, udem-is inbeddal, yuɣal d awraɣ. Inṭeq-d ar ɣur-sen, inna-yasen: Kunwi tessnem ad tessefrum tirga. Urgaɣ belli aqcic deg rebbi-w yekkes-d ttaǧ i yellan f uqerruy-iw, iḍegger-it ɣer lqaɛa. D acu ara d-tinim deg wannect-a? Nekk aql-i nḥeyyareɣ. Inṭeq-d yiwen seg-sen, inna-yas: Ya sidi sselṭan, ad iṭewwel Rebbi leɛmer-ik. Targit i turgaḍ d ayen ibanen. Deg zzman-ik ad d-ilal lṭufan deg temdint-agi-nneɣ, u ad imɣur, u ad isɛu leqder, u ad isseɣli sselṭna-inek, u ad tt-ikkes deg ufus-ik, u ad temmteḍ. U aṭas n medden ara t-itebɛen, u ad ilin yid-s. Ayen i d-nnan d ayen ara yeḍrun. Ahat ikcem-iten lxuf d ameqqran. D acu i xedmen, amek ara ɛeqlen aqcic i ilulen deg temdint-agi, u acḥal i d-ilulen deg-s? Lmalik, asmi yesla annect-a, iɣucc. Yeṭleb seg-sen ad d-fken ṛṛay d acu ara yexdem. Lameɛna yiwen seg-sen ur yezmir ad d-inṭeq. Wamek ara d-yini netta? Iṭṭal ar ɣur-sen, inna-yasen: Lazem aqcic-agi ur ittɛic ara U yefka lameṛ, kra n uqcic ara d-ilalen deg temdint, wa t-nɣen, u yeɛdel iɛessasen. D wagi i d ttaǧebbur n ṣṣeḥ. Ɣef lǧal n sselṭna-ines, ad ineɣ acḥal n lerwaḥ. Amek ara qeblen annect-a? D acu ara xedmen leɛbad? Lqewwa tetɣelleb fell-asen. Lameṛ n lmalik lazem ad ittwanfed. Deg lweqt-agi, tella yemma-s n Sidna Ibṛahim s tadist, tesla s lameṛ n sselṭan, tugad, tugad belli ma yella ilul-d mmi-s ad t-ineɣ. Terwel, tuli ɣer udrar, tekcem ɣer yiwen n lɣar, teqqim din tettraǧu, tettraǧu uḍan-is. Yiwen ur s-d-iwwi s lexbar ḥaca argaz-is. Teqqim din alammi d-ilul Ibṛahim ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Teffeɣ-d, teǧǧa-t din, terra ablaḍ f tewwurt n lɣar. Amek teǧǧa-t din, tuɣal ɣer temdint, ur tugad ara fell-as? Teǧǧa-t, lakin tettruḥu s tuffra. Tettruḥu ar ɣur-s, u tettak-as i teṭṭeḍ, u tjebbu fell-as. U Ṛebbi ɛezza wa ǧell iḥfeḍ-it, imneɛ fell-as ur t-ẓrin ara. U d tagi i d lmuɛǧiza tamezwarut. Sidna Ibṛahim Lxalil, ad tettruḥu yemma-s ar ɣur-s, ttuɣalent, yiwen deg leɛbad ur icukk. Aṭas i yeqqim Sidna Ibṛahim di lɣar-agi? Lazem ad d-imɣur, u ad d-yeffeɣ ɣer leɛbad, u ad slen, u ad yaweḍ lexbar ar lmalik, mačči d ayen ara yettwafren. Ur tettu ara a mmi, Ṛebbi mi ara iḥafeḍ f yiwen, lmaḍerra ur tettaweḍ ara. Sidna Ibṛahim ihegga-t-id Ṛebbi i lmes'uliyya tameqqrant. Lqewwa n Sidi Ṛebbi akter n lqewwa n Nemrud. Aqcic iɛac lmudda deg lɣar, alammi i imeqqer. Dagi i d-nnan tiḥkayin nniḍnin, d ayen ur d-nettas deg lbal. Waqila aṭas n teḥkayin ara nsel ɣef teqsiṭ-agi. Tella kra n lmuɛǧiza nniḍen i d-ibanen di lweqt i yella meẓẓiy? Naɛam. Lḥayat n Sidna Ibṛahim d lmuɛǧizat akkit. D ayen ara ɣ-d-ifken ddalil deg lqudra n Sidi Ṛebbi. Aṭas deg wayen ur d-nettas deg lbal. Sidna Ibṛahim, imi yella netta meqqer cwiya, yemma-s tettruḥu tẓerr-it-id, u teḥka-yas f Nemrud d widak d wayen iɛebden, u tmeslay-as-d f lɛeqliya-nsen, u yebɣa ad ifhem ddunit. Sidna Ibṛahim, am akka i d-nniɣ, yusa-d deg lweqt i yellan leɛbad kefren, ɛacen deg ṭṭlam, deg lǧehl, Ṛebbi ur t-ssinen ara, ɛebden iblaḍen, ssaḥellen leḥram. Annect-a akk yesla-t Sidna Ibṛahim deg yemma-s. Iqqim ittxemmim, mi ara yili weḥd-s. Ittqeddim-d ɣer teblaḍt, isteɛdel yemma-s f tewwurt n lɣar, iṭṭilli-d deg lecqaq. D acu ara iẓer? Netta deg udrar, ala ttjur d iblaḍen i yettwali. Lɛebd ur yelli. Naɛam, d ṣṣeḥ ayen i d-teqqareḍ. Lameɛna Sidna Ibṛahim Lxalil, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ur ittḥewwis ara f leɛbad neɣ f ccjur. Yebɣa ad yawi s lexber s win i t-id-ixelqen, d win i d-ixelqen ddunit, d acu n lɛibad i ilaqen ad yeɛbed. Yadra d lmalik neɣ d leɛbad, wigad i d-tḥekku fell-as yemma-s, yadra f ṣṣwab i llan, u d annect-a i yebɣa ad yaweḍ ar ɣur-s s lɛeql-is. S lɛeql-is u netta mazal-it meẓẓiy. Amek ara d-yas deg lbal-is wannect-a, u netta mazal-it ur yessin ara ddunit? Lameɛna ur ntettu ara Sidna Ibṛahim, Ṛebbi ɛezza wa ǧell ihegga-t-id i wakken ad yili d ṛṛasul. Lazem ad s-yefk lefhama tameqqrant, u ad yesɛu leɛqel akter n leɛbad, u d annect-a i d-ibanen deg Sidna Ibṛahim. Mi ara teǧǧ yemma-s, ini iruḥ iṭṭilli deg lecqaq, i ad d-iɣli yiḍ, yeẓra itran. Yeẓra itran, yufa-d ɛlayit, sɛan tafat. U dagi i d-inṭeq, imeslay-d weḥd-s. Yenna-yas: "Waqila d wigi i ilaqen ad neɛbed. Yiwen ur izmir ad ten-yaweḍ." Yebda yettseǧǧid u yettrekkiɛ, ideɛɛu. Lameɛna iṭṭilli belli mi ara iruḥ yiḍ u ad d-yas wass, ini iruḥan, win ara iɣaben, d lmuḥal ad yili d Ṛebbi, ur ilaq ara ad t-iɛbed. Ad yuɣal ad ixemmem f lḥaǧa nniḍen, ara yili teqwa kter deg yitri. Naɛam. Yusa-d yiḍ, iban-d waggur n tziri, iṭṭal ar ɣur-s yufa-t meqqer, akter n yitri, yesɛa tafat. U dagi d-inna, wagi meqqer tafat-is, tafat-is meqqert, teqwa. U tefka-tt-id ɣer lqaɛa, d netta i ɣ-d-ixelqen, ihi ilaq ad t-ɛebdeɣ am lɛada. Yebda yettẓalla, ideɛɛu, alammi yuli wass, iṭṭal yufa aggur n tziri iɣab. Yeqqim nḥeyyaṛ. Yenna-yas: "Ma ur yi-d-ihdi wara Ṛebbi ad mmteɣ d ajahli, ur ẓriɣ ara abrid n ṣṣwab." Yekker-d, iḍegger tablaḍt i yellan f udem n lɣar, yeẓra ddunit, u iban-as-d waggur n yiṭij. Wa t-yaf meqqer akter n waggur n tziri, wa d inwuden Sidi Ṛebbi. Naɛam, yeẓra iṭij tafat-is teqwa, lḥumman yesɛa, yenna-yas: "Tura i yi-d-iban win ara ɛebdeɣ. Wagi ad iqqim d lebda, lameɛna iṭij ad yeɣli yiḍ ad iruḥ." Wa d-ifiq Sidna Ibrahim, wa d yeɛqel lqudra n Sidi Ṛebbi, belli wigi akkit d lmexluqat am netta, lazem tella lqudra yeqwan i d-ixelqen ddunit, i d-ixelqen leɛbad. Lqewwa-yagi i ilaqen ad yeɛbed. Ula d Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lefhama. Ɣas ur t-iẓerr ara s wallen-is, lakin ad t-iẓer s leɛqel-is. U yenna-d ayen i d-inna Lqur'an: بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. A ccix, nekk bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Sidna Ibrahim weḥd-s s lɛeql-is i yessaweḍ i wakken ad yeɛqel lɛibada iṣeḥḥan, annect-a d ayen ur nettaf ara deg lɛibad nniḍen. Nutni alamma ɣran u ad uɣalen meqqrit i wakken ad fehmen timsalin am tigi. Lameɛna Sidna Ibrahim d nnabi i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, yadra yeḥbes kan dagi deg uxemmem, neɣ yettqellib ɣef leḥwayeǧ nniḍen s wacu ara itebbet akteṛ, u ad yaf belli Ṛebbi yiwen, ur yesɛi ara acrik. Sidna Ibrahim Lxalil, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yessaweḍ s lɛeql-is belli ayen i ẓrant wallen-is d lmexluq am netta. Lakin lazem illa wayen iswejden ddunit. Win i d-iswejden ddunit-agi ɣas ur t-iẓri wara, lumeɛna yumen s-yes. Yebɣa ad yernu lefhama akteṛ n wannect-a. Yebda irfed aqerruy-is ar igenni. Inṭeq-d, yenna-yas: Ya Ṛebbi, bɣiɣ ad ẓreɣ amek i d-tḥegguḍ lmeytin, wamek i d-txelqeḍ leɛbad, wamek i yuɣalen d akal. Ifukk kan tameslayt, lqudra n Ṛebbi twejeb-it-id. Yesla i ṣṣut i s-d-innan, yenna-yas: Amek ur ttamneḍ ara, mbeɛd imi d-hdiɣ lɛeql-ik, ad tfehmeḍ illa Sidi Ṛebbi? Ibrahim inṭeq-d, yenna-yas: Ya Ṛebbi, umneɣ, lakin bɣiɣ ad ithenni wul-iw, u ad ɛeqleɣ deg ubrid n ṣṣeḥ i lliɣ. D kečč i Sidi Ṛebbi ara yi-iɛawnen. Ṛebbi ɛezza wa ǧell yenna-yas: Ṭṭef ṛebɛa leṭyur, zlu-ten, gzem-iten d leṭraf, xelṭ-iten, sdukkel aksum-nsen, u ferq-iten f sin idurar. Umbeɛd uɣal-d, ḍekker-iyi-d u teṭlebḍ-ten, atan ad d-uɣalen akken llan. tameqqrant yeḍran. Naɛam, Ṛebbi ɛezza wa ǧell ibeggen-as-d i Sidna Ibrahim lqudra-ines, wama akken i d-inna Lqur'an deg wawal-is: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ya wladi, ad neǧǧ taḥkayt dagi, wa tt-id-nkemmel azekka, ncallah.